kita nggak kepengen. Kemarin kan pecah banget ya pilpres, apalagi pilkada. Masya Allah kita berbeda sini karuan gara-gara Jarot mau ikut istighosah. Saya nggak mengundang. Saya nggak itu. Pecah banget bulan sini kalau itu. Senin Legi itu ada istighosah. Tugas Pak Ustadz nanti ketika ada film gitu ya. Jadi presiden pun Kita rangkul kita bukuah. Buku apa? Iya, setelah kita persatuan kuat, baru dan saya sering kita karena istighosah kasih pemahaman tentang Islam rahmatan dan biasanya jelas Islam itu rahmah. ya. jadi jelas ijazahnya. Iya, betul. Wali Songo nyebar dakwah Islam itu nggak pakai pedang, pakai karomah, pakai macam-macam. Justru dengan pendekatan. Iya, pendekatan budaya. Pendekatan budaya. Karena nggak mudah ya kalau kita bicara Inilah Islam Nusantara begini. nggak mudah Islam masuk Indonesia. Iya. Ya kan Dengan hidup Buddha wayang. itu tidak diterima sama orang Indonesia. Dengan wayang, dengan lain Hidup sebagainya. Buddha, Kristen itu tidak diterima. Hidup Buddha itu hanya di kalangan kerajaan, di kalangan rakyat tolak. Karena orang Indonesia itu sudah punya keyakinan dan konsep ketauhidannya setelah Wali Songo masuk sama, sehingga Wali Songo ngikutin Jawa, namanya Kapitayan. Kapitayan. Kapitayan itu mempunyai keyakinan tentang Gusti Kang Akarya Jagat. Oh, iya. Artinya Tuhan yang menciptakan alam semesta. Belum kenal Rabbul Alamin. Ya kan? Belum kenal bahasa Arab. Tapi yakin ada sang pencipta alam. Dia menyembah Tuhan yang namanya Sang Hyang Toyo. Sang Hyang Toyo. Sang Hyang Toyo itu artinya suwung. Suwung, wang-wang umbung, hampa, kosong. Abstrak, nggak bisa. Pilihan. Sehingga didefinisikan oleh orang-orang Kapitayan, Sang Hyang Toyo itu adalah Gusti Tan Keno Kinoyo Ngopo. Yang tidak bisa digambarkan seperti apa, nggak bisa dicerna oleh akal, nggak bisa dilihat oleh indera dan tauhidnya udah ada dasarnya, ya kan? Kemudian lewat Rajin Masahid Sunan Kalijogo dilihat ini sudah memiliki konsep ketauhidan yang sama, udah aja ikutin, gitu. Toh di Islam menawarkan bahwa Allah itu laisa kamislihi syai'un. Kan dia juga. Cuma beda bahasa. Dulu belum ada Arab masuk. Kalaupun ada Arab itu di pesisir pantai utara, Syekh Bakir, Ibrahim Samarkandi, bandar yang besar ada di Tuban. Namanya Besik Harjo. Sampai sekarang pun beliau belum berhasil itu, udah keburu wafat. Hanya beliau bawa dua putranya, Syekh Ali Murtado sama Syekh Ahmad Rahmatullah. Syekh Ibrahim Samarkandi wafat, Syekh Ali Rahmatullah dan Syekh Ahmad Rahmatullah sama Ali Murtado, dia pergi ke Majapahit. Nah, Majapahit masih berdiri, dipimpin oleh Kertabumi waktu itu, Prabu Jaya V. Kenapa dua orang putra Ibrahim Samarkandi pergi ke sana? Karena di sana ada bibinya yang dinikahi oleh Raja Majapahit. Akhirnya keponakannya ini dua-duanya dikasih jabatan oleh Raja Majapahit. Ali Murtado dikasih jabatan Rojo Pandito. Kalau sekarang Mufti, Menteri Agama untuk mengurus orang-orang Islam Pantai Utara di daerah Gresik. Syekh Ali Murtado loh, sampai sekarang ada. Syekh Ahmad Rahmatullah dijadikan imam di Ampel Gento, daerah Surabaya. Yang kemudian dikenal dengan Sunan Ampel. Ampel itu punya putra Ibrahim Samarkandi, Ibrahim yang jadi Sunan Bulan, punya putra lagi Qasim Sarifudin yang jadi Sunan Derajat, punya putra lagi di dunia, dan murid-muridnya termasuk Abdul Fatah yang kemudian jadi raja di Demak Bintoro, Sultan. Yang pertama Sultan yang Demak itu. Nah itu dari sana kemudian dibentuklah Harokah Dakwah wa Tarbiyah Aulia Utis'a. Baru berdakwah sampai ke Demak. Itu caranya pendekatan budaya. Wah ini sudah tauhidnya udah bagus. Kemudian orang Kapitayan ibadahnya gimana? Nyembah Tuhannya. Ya nyembah. Di mana tempatnya? Itu Sanggar Pamujan.
Ya bentuknya kotak, kemudian di depan ada ruang kosong. Karena Tuhannya nggak bisa digambarkan seperti apa Tuhan itu. Namanya sanggar. Sunan Kalijogo dakwah dia bikin tempat ibadah yang sama. Kotak, depannya ada ruang kosong. Hanya di kita dipakai menjadi imam. Gitu. Akhirnya jadi pengimaman. Bentuknya sama kotak panggung gitu. Namanya jangan sanggar biar nggak sama. Iya, Saya aja langgar. Jadi di Jawa dulu sholat dilanggar nggak apa-apa, malah disuruh. Iya. Sana sholat dilanggar. Karena langgar itu ada sholat. Nah, Bukan kemudian sholatnya yang ditinggal. itu yang cara menyembahnya mungkin kan yang berbeda ya. Setelah itu kan nanti pelan-pelan dibenahi. Ini sudah bagus, tapi lebih bagus kalau ngikutin syariatnya Kanjeng Nabi nanti begini-gini. Ya nurut. Sekarang tugasnya NU begitu. Betul. Makanya Ini begitu. orang HTI, ini orang Syiah, ini orang ini, biarin aja. Jangan coba-coba merubah tatanan yang sudah ada di Masjid Syariat. Selesai kan? Betul. Dia hanya makmum. Dan saya pernah jadi imamnya orang Syiah. Imam sholat. Loh, aku gelem nek aku imam. Balik komando. Bener. Aku ngaku juga. Ada. Aku imam. Bela aku gue. Itu ceritanya. Jadi dari zaman Wali Songo kan seperti itu. Kita tahu itu biar gimana saudara kita, jangan dicaci maki, jangan dijelek-jelekin. Biar aja pelan-pelan dikasih pengertian. Nanti lama-lama kan batu yang keras ketetesan air. Lama-lama dia apa? Mau. Dibilang, oh itu emang Syiah belum. Sering kok diskusi sama saya. Belum, Pak. Jangan dicap Syiah. Ya kan? Iya, dakwah Islam rahmatan lil alamin. Belum. Cuman dia lagi belajar tentang ilmu Syiah. Boleh nggak? Boleh. Boleh dia belajar ilmu Kristen boleh nggak? Apalagi ilmu Syiah. Ini masalah Syiah atau tidak kan? Dan kalau tamu saya Syiah kan belum tentu saya Syiah. Betul. Kalau tamu saya Kristen apa saya Kristen? Anda juga. Jangan ngecap dulu karena temennya gitu ya kan? Jangan dulu lah. Ya tabayin dulu. Betul. Itu Wali Songo dulu gitu. Ya udah cara. Makanya NU itu simbolnya bintang 9 itu salah satunya ebak Wali Songo dalam berdakwah. Betul. Karena untuk rahmatul alamin. Makanya bintangnya Songo. PKI boleh punya genjer-genjer. Genjer ning kedokan pakai koleler. Itu ya. Itu PKI. NU on. Ijo gambar jaga simbol NU lintange songo ngisor papat dhuwure 5. Saya udah pernah dengar itu belum? Belum. Masih muda banget ya. Mobil aneh sering. Coba kalau Betawi bisa nyanyi gitu nanti aja tuh bagus Banten ya kan Maulana Hasanuddin. Wah, bisa gitu. Wah, nah, di samping itu NU yang mempertahankan paham etika ahli sunnah wal jamaah juga dilambangkan dengan bintang 9. Tengah yang paling gede Rasulullah. Betul. Bintang sebelah kanan Khulafaur Rasyidin Sayyidina Abu Bakrin wa Sayyidina Umar wa Sayyidina Utsman wa Sayyidina Ali radhiyallahu anhum. Yang 4 imam-imam besar yang dengan sebutkan tadi, Syafi'i, Maliki, Hambali dan Hanafi. Jadi jumlahnya 9. Ini generasi sesudah Rasulullah yang dibenarkan oleh Rasul. Baru kemudian nanti ada tabi'in. Ini kan baru sahabat tabi'in. Generasi berikutnya adalah tabi'in. Iya, itu NU Pak. Artinya ngikutin Wali Songo. Nah, tadi udah sampai di ibadah. Nah, setelah itu ternyata Pak Kapitayan ada ibadah namanya Upawoso. Disingkat jadi poso, itu digampangkan. Upawasa jadi puasa. Jadi di Kapitayan itu ada puasa poso dino pitu. Bukan pitung dino ya. Poso dino pitu, bukan poso pitung dino. Apa bedanya? Kalau poso pitung dino itu puasa 7 hari berturut-turut. Tapi kalau
Dino itu. poso dino pitu Hmm. ya, puasa hari 7 Hmm. itu puasa di hari kedua dan puasa di hari kelima. Oh. Islam belum masuk loh. Hmm. Nah, Sunan Kalijogo loh. Lah emang hari kedua hari apa? Ahad, Isnin. Oh, Senin hari kedua. Iya, hari kelima Kemis. Kemis. Rasulullah lakukan itu. Udah kita ngikut aja. Cuma beda bahasa doang. Iya, kalau itu orang bahasa harus Rasulullah pakai strategi seperti itu. iya, puasa Senin NU itu. Kemis. Ini puasa Ciri khas NU. Dino Pitu. Dino itu, bukan pitung dino. Iya, dua sama 5 jadi. Iya. Jadi Pitu. Sampai laporan Pak Yai saya Tagil tadi kita ngobrol sama Cak Warto begini ini bener apa enggak? Kalau nggak bener biasanya dibenerin nggak usah lah. Kalau salah benerin aja jangan disalahin nanti tambah salah. Saya gitu kan ada orang salah jangan disalah-salahin nanti tambah salah. Kalau salah benerin aja. Cak Warto juga kalau salah jangan disalahin nanti Cak Warto tambah salah. Benerin aja insya Allah Cak Warto siap dibenerin. Hari ini yang tukang benerin saya. Ini saya nih. Kiai. Yang bawa-bawa saya ke Kuitang, yang bawa-bawa saya ketemu Kiai Ahmad Suyuti, ketemu Kiai Abdul Wahid Saroni, ketemu Kiai yang dari Pekalongan, itu beliau yang bawa. Saya tidak pernah madrasah dan saya tidak pernah mondok pesantren. Saya itu orang tidak berpendidikan. Saya nongkrongnya dulu sama Beri di Poncol, dia di Babon tahu. Nah, saya Islam setelah punya anak muda. Tapi mau merit ya ini. Iya. Teman bola saya. Oh, baru. Ketemu sih di bawah video lain dia. Ceritanya begitu. Harus tua gitu di siapa dia. Dulu pernah ngikut timnas zaman Ajat Sudrajat. Ya, silakan Jadi gitu Pak NU itu Pak.